Kopuk, sağ kolunun sızısı, ruhundaki boşluktan hafifti. Bedeni yaralı bir adamın ruhundaki o devasa karanlıkla yüzleştiği o ilk saniye. Uğruna kanını döktüğü o topraklara dönen bir asker var ortada. Rüzgarın savurduğu tozun içinde öylece yapayalnız duruyor. Savaş alanlarındaki o sağır edici kılıç, bomba sesleri susmuş. Fakat bu sessiz, donuk bakışlı kalabalığın arasında asıl acımasız savaş tam da o an başlıyor. Karşısındaki yüzlere bakıyor. Minnet kırıntısı yok. Ufacık bir tanışıklık yok. Sadece aşılmaz buz gibi bir boşluk. Kendi toprağında, kendi insanının arasında sürgün olmak, insanın yeryüzünde alabileceği en geri döndürülemez yenilgi belki de bu cephede yaşanır. Düşman kurşunu bedeni delip geçer, bir uzvu koparır alır ama ruha çarpan o derin yabancılık hissi insanı içerden çürütür. İşte o içeriden çürümenin, o ağır yenilginin günlüğüdür. Yakup Kadri Karaosmanoğlu kaleminden süzülen, her satırı kanayan yaban. Savaşın fiziksel yıkımından çok daha karanlık bir enkazı önümüze koyuyor. Odakta bir adam var, Ahmet Celal. Birinci Dünya Savaşı'nda sağ kolunu bırakmış, İstanbullu, eğitimli, son derece idealist bir subay. Bedeninin bir parçasını vatan için feda etmiş. Payitahtın işgal altındaki o boğucu havasından kaçmak istiyor. Ruhunu iyileştirmek için aklında tek bir sığınak var, Anadolu. Eski Emir Ali Mehmet Ali'nin peşine takılıp Porsuk Çayı kenarında Haymana Ovası'nın ortasındaki isimsiz bir köye doğru yola çıkıyor. Zihninde şairlerin yere göğe sığdıramadığı o saf, bozulmamış bilge Anadolu köylüsü var. O topraklara dokunup arınacağını zannediyor. İnsanın zihnindeki o kusursuz haritayla ayağının bastığı gerçek toprak hiçbir zaman birbiriyle örtüşmüyor. Hele o harita sırça köşklerde yazılmış şiirlerle çizilmişse. Nasıl desem, köye adım attığı o ilk saniyede o devasa romantik illüzyon büyük bir gürültüyle paramparça oluyor. Karşılaştığı manzara bir sığınak falan değil, adeta bir kabus. Yazarın o filtresiz sarsıcı betimlemeleri çok çarpıcıdır. Köy, ur gibi şişmiş tepeler arasında sıkışıp kalmış, uyuz manda gibi kokan bir çukurdan ibaret. İnsanlar hastalıklı, tabiat acımasızca çorak. Yoksulluk sadece ceplerine değil, kemiklerine kadar işlemiş o insanların. Daha da boğucu olanı, köyün üzerine çökmüş o aşılmaz cehalet ve teslimiyet. Masallarda anlatılan o şefkatli toprak ana gitmiş, yerine evlatlarını açlığa terk etmiş acımasız bir üvey anne silüeti gelmiş. Açıkçası bir çelişki yok mu sence? Bir tarafta usta ressamların elinden çıkmış, pırıl pırıl romantik bir tablo var. Diğer yanda flaşı tam yüze patlayan, bütün kusurları ortaya döken o sert fotoğraf. Bu devasa hayal kırıklığının faturasını kime keseceğiz? Gerçekten köylülerin o acınası durumu mu suçlu, yoksa Aydın'ın kendi güvenli konfor alanından ürettiği ayrıcalıklı, gerçek dışı beklentiler mi? Aslına bakarsan sorduğun soru meselenin tam da can damarı. Adam kendi yarattığı yalana o kadar inanmış ki gerçekler suratına çarpınca toprağı suçluyor. Bu bana biraz haksızlık, hatta kibir gibi geliyor. Haklısın, edebiyatımızda, toplumsal hafızamızda asırlardır yaşatılan o dokunulmaz, kutsal Anadolu mitinin tam kalbine atılmış bir bombadır bu durum. Varoluşsal yabancılaşmayı biliyoruz. İnsanın evrene, kendi eylemlerine karşı hissettiği o derin anlamsızlık. Albert Camus okurken hissettiğimiz o boşluk hissi. Fakat burada karşılaştığımız tablo çok daha somut, çok daha can yakıcı. Toplumsal ve milli bir yabancılaşma bütün çıplaklığıyla dikiliyor karşımızda. Aydın sınıf, yüzyıllar boyunca kendi kapalı dünyasında hayali bir halk yaratmış, asıl halkla, o toprağın gerçek sahipleriyle yüz yüze geldiğinde onu tanıyamıyor. Kendi zihnindeki kalıba uymadığı için dehşete düşüyor. Düşüşün bu kadar şiddetli olmasının tek sebebi baştaki o beklentinin devasa büyüklüğü. Ve o düşüş, köyün kendi içindeki karanlık dinamiklerini tanıdıkça daha da hızlanıyor. Köy dedikleri yer aslında kendi kuralları, kendi tiranlara olan acımasız bir ekosistem. Mesela karşımıza Salih Ağa diye birisi çıkıyor. Dışarıdan baksa üstü başı dökülüyor, yalın ayak geziyor. Dilenci zannedersin. Görünüşe aldanmamak lazım ama. Adam köyün ekonomisini kene gibi emen, herkesi kendine borçlandıran gizli bir feodal bey. Sonra Şeyh Yusuf var.
Dini duyguları, insanların korkularını kendi menfaati için eğip büken o tehlikeli yüz. Diğer tarafta yoksulluğu bir hırka gibi giymiş, bütün o acıyı sessizce kabullenmiş Zeynep kadın ve etrafına öfke saçan huysuz İsmail. Ahmet Celal bütün bu yapının içine girip uyum sağlamaya çalışıyor. Elinden geleni yapıyor, onlara yaklaşmak, dertlerini dinlemek istiyor. Onlardan biri olmak istiyor bu yüzden. Uyum sağlama çabası, kendi alışkanlıklarından vazgeçmeden gerçekleştiğinde sadece bir taklide dönüşür. O uçurumun neden kapanmadığına yakından bakmak lazım. Nasıl bir uçurum biliyor musun? Düşünsene, adam savaştan çıkmış, köye gelmiş, her sabah kalkıp titizlikle dişini fırçalıyor, saçını tarıyor, İstanbul'dan gelen gazeteleri okuyor. Köylünün gözünde paşa falan değil, anlaşılamayan, korkulan, hastalıklı bir ucube o. İşin kişisel trajedisi de burada zirve yapıyor zaten. Aşık olduğu bir kız var, Emine. Kız ona bakarken bir insanı, bir erkeği bile görmüyor. Sadece korkulacak bir figür görüyor. Elin yabanına ben varmam diyerek onu reddedip İsmail'le evleniyor. Kendi ülkenizde sevdiğiniz kadın tarafından yaban olarak damgalanıp reddediliyorsunuz. Kitabın adını aldığı o damga, yazarın o meşhur benzetmesiyle bütünleştiğinde kopuşun tam bir anatomisini çıkarıyor. Ahmet Celal günlüğüne şu sarsıcı satırları düşüyor. Bir çanak suda bir damla zeytinyağı gibiyim, ne karışıyorum ne de dibe çökebiliyorum. Suyun içinde var olmaya çalışmak ama asla o suyun moleküllerine karışamamak. Karışmak istedikçe kendi doğası gereği sürekli yüzeye itiliyor. Aydın'ın halkla kurduğu, daha doğrusu kuramadığı ilişkinin kusursuz bir özeti bu. Bu yüzeye itilme durumu sadece sabahları diş fırçalamakla açıklanacak kadar yüzeysel değil. Zihnin dünyayı algılama biçimi, hayatı okuma frekansı tamamen birbirinden kopuk. Düşünceyi, algıyı var eden yegane aracın dil olduğunu unutmamak zorundayız. Ahmet Celal'in o buhranlı iç sesinde tercih ettiği kelimelere çok yakından bakmamız gerekiyor. Kendi kendine düşünürken ajans diyor, barbar diyor, Avrupa trajedi kelimelerini kullanıyor. Dünyayı tamamen bu kelimelerin açtığı o tarihsel, küresel pencereden okuyor. Aldığı o batılı eğitimin frekansından hiç çıkamıyor. Oysa köylüye dönüp baktığımızda bambaşka bir durum var. Köylü Avrupa kelimesini duyduğunda kıtayı, siyasi bir gücü düşünmüyor. Kendi dünyalarındaki efsanelerden yola çıkarak kendilerini kurtarmaya gelecek hayali bir kraliçe canlandırıyor zihninde. İki taraf tamamen farklı gerçeklik düzlemlerinde yaşıyor. Biri fikirlerin dünyasında var olurken, diğeri yarına sağ çıkmaya odaklı bir hayatta kalma çabası içinde. Dil, insanları birbirine bağlayan bir köprü olmaktan çıkıp o aşılmaz duvarın en acımasız tuğlasına dönüşüyor. Duvar demişken, o duvarın ardında yaşananlar işin boyutunu çok daha korkunç bir yere taşıyor. Köyün o daracık sınırlarının hemen ötesinde kıyamet kopuyor. Bütün bir ülke alev alev yanıyor, Kurtuluş Savaşı en çetin günlerinden geçiyor. Yunan ordusu adım adım Anadolu'nun kalbine yürüyor. Dumanı ufukta görüyorlar. Fakat köylünün dünyasında bunun hiçbir karşılığı yok. Tek dertleri yeniden askere çağrılma korkusu, milli bağımsızlık, toprak kaybı bunlar sözlüklerinde yer almıyor. Kendi köylerinden geçen Türk askerlerini haydut olarak nitelendiriyorlar. Düşman ordusunu ise sadece bu haydutları kovalayan zararsız bir güç olarak görüyorlar. Kıyamet koparken yumurta saymak tam olarak budur. Eserin omurgasına inen o en ağır darbe, kopukluğun kelimelere döküldüğü o kırılma anında geliyor. Bekir Çavuş karakterinin subayın gözlerinin içine bakarak kurduğu o sarsıcı cümle. Biz Türk değiliz, Müslümanız. Bir toplumun aidiyetinin, ortak kader bilincinin yüzyıllar içinde nasıl silindiğinin kapkara bir vesikası. Dinleyici olarak bunu bir düşünmek lazım. Kapınıza bir yok ediliş dayanmış, eviniz, canınız tehdit altında. Bir halk kendi varoluşuna karşı nasıl bu kadar kör, bu kadar buz gibi kayıtsız kalabilir? Çok ağır bir tablo. Hayatta kalma içgüdüsü, karın doyurma derdi, milli kimliği tamamen yutup yok edebilir mi? Subayın gözünden bakınca bu saf bir cehalet, hatta vatana ihanet gibi duruyor. Sadece cehalet diyerek bu dosyayı kapatabilir miyiz? Tarihsel ve psikolojik bağlamı okumadan, bunu sadece cehalet veya ihanet diyerek kestirip atmak kolaya kaçmak olur. Bu noktada yazar, Yakup Kadri'nin şahsi deneyimine, o gerçek hayat referansına dönmemiz şart. 1921 yılındaki Vahşeti Araştırma Komisyonu heyeti. Yazar o heyette beraber Anadolu'yu geziyor.
Gözleriyle gördüğü o korkunç yıkım, o derin çaresizlik metnin genlerine işlemiştir. O köylünün psikolojisini anlamak için yüzyıllar öncesine gitmek lazım. Sadece vergi toplanacağı zaman hatırlanan bir halk. Bitmek bilmeyen savaşlara, Yemen'e, Balkanlara asker toplanacağı zaman kapısı çalınıyor. Barış zamanında ne oluyor peki? Kendi kaderine, yoksulluğuna, kuraklığa, amansız salgın hastalıklara terk ediliyor. Devlet onun için sadece bir şeyler talep eden, alan koparan bir mekanizma. Hal böyle olunca bu derin kayıtsızlık ihanet değil, yüzyıllar boyunca örülmüş, derin bir travmanın sonucunda geliştirilmiş hayati bir savunma mekanizmasıdır. Öğrenilmiş çaresizliğin ta kendisi. Sistem sizi o kadar uzun süre görmezden geliyor ki, hayatta kalabilmek için acıya karşı hissizleşiyorsunuz. Gelenin kim olduğu umrunuzda olmuyor. Tek derdiniz karnınızı doyurmak. Trajik son bir çığ gibi o köyün üzerine iniyor. Savaşın gerçekliği köylünün o umursamaz duvarlarını yerle bir ediyor. Düşman askerleri köye giriyor. O güne kadar savaşı yok sayan insanlar, savaşın en vahşi yüzüyle kendi evlerinin ortasında tanışıyor. Yakıp yıkmalar, yağmalar başlıyor. Cehennem yeryüzüne iniyor. O cehennemin ortasında Ahmet, Celal, bunca zaman dışlandığı halde yine de korumak istediği Emine'yi alıp kaçmaya çalışıyor. Kurtuluş umudu var ama o kör kurşun gecenin karanlığında gelip kadını buluyor. Ve o sarsıcı final sahnesi. Asker uğruna savaştığı halkın toprağında tuttuğu günlüğünü, dertlerini döktüğü o satırları ve can çekişen sevdiği kadını orada bırakıyor. Her şeye sırtını dönüp meçhule, zifiridir karanlığa doğru yürüyüp gidiyor. Kanayan yara açılarak bitiyor hikaye. Bu yüzden eser 1932 yılında okuyucuyla buluştuğunda şiddetli bir deprem yaratıyor edebiyatımızda. Ciddi bir kutuplaşma başlıyor. Bir kesim bu romanı Türk gerçekçiliğinin zirvesi, toplumun röntgenini çeken cesur bir başyapıt olarak göklere çıkarıyor. Karşı cephe ise çok daha öfkeli. Bu satırları Türk köylüsüne atılmış korkunç bir iftira olarak yorumluyorlar, aydının halkına yukarıdan bakışının, zehirli kibrinin bir tezahürü diyorlar. Tartışmaların alevi o kadar harlı ki 10 yıl boyunca hiç soğumuyor. Ta ki 1942'de Cumhuriyet Halk Partisi roman armağanında ikincilik aldığı o güne kadar fırtına dinmiyor. Romanın kopardığı bu fırtına sadece işin yüzeyindeki dalgalanmalar aslında. Köylüye hakaret edildiği suçlaması, kitabın asıl meramını ıskalamak demek. O kelimelerin ardında yatan asıl mahkeme salonu çok daha başka bir yere kurulu. Tüm bu kutuplaştırıcı politik tartışmaların çok ötesine geçip, yazarın asıl derdini, romanın merkezindeki tezi görmek zorundayız. Bu kitap, o isimsiz köyün şahsında Anadolu köylüsüne yazılmış bir hakaret metni falan değildir. Aksine, Türk aydınına, yüzyıllardır o köylüyü karanlığın dibinde bırakan eğitimli sınıfa yönelik en acımasız öz eleştiridir. Ahmet Celal'in o harabeye dönmüş köyün ortasında durup, aynayı başkasına değil, doğrudan kendi yüzüne çevirerek sorduğu o kahredici soruda gizlidir kitabın bütün ruhu. Ne ektin ki ne biçeceksin dediği kısım. Anadolu halkının bir ruhu vardı, nüfuz edemedin. Bir kafası vardı, aydınlatamadın. Bir vücudu vardı, besleyemedin. Onu cehaletin, yoksulluğun ve kıtlığın elinde bıraktın, o katı toprakla kuru göğün arasında bir yabani ot gibi bitti, şimdi elinde orak buraya hasada gelmişsin. Ne ektin ki ne biçeceksin. Çuvaldızı başkasına değil, doğrudan kendi kalbine batıran bir aydın manifestosu bu. Metin sağın ya da solun sığ argümanlarına sığınmıyor, politik bir taraf tutmuyor. Eğitimin o kitaba ulaşabilmenin getirdiği devasa sorumluluğu tokat gibi yüzümüze çarpıyor. Kendi insanını tanımadan, onun derdiyle uykusuz kalmadan kurulan büyük ideallerin toprağa değdiği an nasıl tuzla buz olduğunu gösteriyor. Bir çanak suda bir damla zeytinyağı olmanın bütün suçunu suya değil, kendi doğasına dayatan o yağa yüklüyor. Hiçbir sorumluluk almadan kurtuluş beklemek, toprağa hiçbir şey ekmeden sadece hayal ettiğin altın başakları biçmeyi ummak bir aydın yanılgısıdır. Roman, köylünün o karanlık cehaletini resmederken aslında arka planda aydının yüzyıllık ihmalini afişe eder. Kopukluğun bedeli her iki taraf için de mutlak bir felakettir. Rüzgarın savurduğu tozun içinde küllere dönmüş o isimsiz köyün kenarından
Son kez geriye dönüp bakan o tek kollu askere çeviriyorum gözlerimi tekrar. Kanını, uzvunu feda ettiği bu topraklarda bedeninde açılan o derin fiziksel yaranın sızısı çoktan uyuşmuş. O askeri asıl yıkan, ruhunu kanatan asıl yara bu toprağın insanına yaban kalmasıdır. Kendi evinde, kendi yurdunda yabancı olmanın o nefes kestiren ezici ağırlığıdır. O kanlı günlük, dumanı tüten küllerin arasından bir gün çıkarıldı ve satır satır okundu. Fakat asıl kül, üstümüze çöken o boğucu duman, eğitimli olanla olmayan arasındaki yüzyıllık o ağır sessizlik değil miydi? Bu sağır edici sessizlik, o küçük Anadolu köyünün sınırlarını çoktan aştı. Bugün modern toplumların o devasa gökdelenlerinin içinde yaşayıp, aynı asansörleri paylaşıp, birbirinin yüzüne bile bakmadan tamamen yaban kalan kitleler arasında yankılanmaya devam etmiyor mu? Bir okur, bir kare. Yaşayan kütüphane. Kitaplar burada ölmez.